Christian sakho a ihung lut kal uva pat ahin kum 100 val ache tah vang ahin, khatvei vei teng le Pathen thu ikihil dan ho hi ivet teng le, thusim ngai tahtah Bible thuhil lou tampi ina tahsan ho jong aum da ji pon ahi. Hiche ho lah hin Jesu Christa pen chungchang a kithuhilna kum tampi ina chepiu ahivanga phatah a ikholchil a hile, Bible thuhil toh kilou a kilou, akinai a kinai ahivanga Bible thuhil hilou tampi aum da pon ahi. Hiche ho hi ban neicha ivet phat kit diuvin ikideisah uvin ahi. Khatna a, Jesu Christa pen chungchang a, Jesu Christa lem dinga hung miching ho thusim hi ahi in ahi. Mi tampi, mun tampi a kajah jing khat chu ahi a le, hilai mun a kisei miching ho hi mi thum ahi tia pansatna hi mun lentah anei jin ahi. Ipi jeh a mi thum itiu ham ti hi phatah a ikhol a hile, ahin choi u sana, bego le mor, thilpeh thum tah aum jeh a hi mi thum hi dingin tahsanna anei uvin ahi. Hiche hi dihlou tah ahi. Vetsahna in miching ho chu mi tamtah hithei, ahivanga ahin choi u chu thil thum seh hithei ahi. Hijeh a chu miching ho hi mi thum ahipon, Bible a jong chun mi thum, mi khat, mi ni tin aseipon ahi. Ami jat chu asei ahipon, ahung miching ho chu aseidoh nom ahi. Amaho hi solam a kona hung u ahin, hoilai gam pat ham ti jong hi ngaidan chom chom um jongle, athupi pen chu amaho hi mi khat, mi ni, mi thum hilou, mi khat, mi ni sanga tamjo miching solam a kona hung ahiuvin ahi. Ani chan a, hitobang tahsanna aum keu hilouvin, mi abang khat chun hiche mi thum atahsan keu u hilouvin, amin u jong hi aseidoh uvin ahi. Caspar, Melchior chule Balthasar ahiuve atiuvin ahi. Hiche min ho hi hoiya kona hung kiladoh ham iti a hile, Bible thuhil ahipon, ngaidan thusim hung kisemdoh a kona hi hung umdoh ahin. Hiche thusim hung umdohna hi kum jabi 8 lama Western Church a Excerpta Latina Barbara kiti thusimbu Latin a kona hung kiledoh a kona hi mi tampi in hiche miching ho hi thum ahi ti tahsanna keu hilouva, amin u jong hi ahin seipan u ahi. Bible a hin mi jat jong kiseipon, amin u jong hi akiseipon ahi. Achuti a hile Bible thuhil dihtah chu ipi ham ti a hile, Bible in asei kalval a akisei teng a hile Bible thuhilna hi itahsan lal nau ana hi kha jin ahi. Athum channa a chun Jesu Christa penna mun hi ahin ahi. Itamtah in tuchan ni chan a itahsan u chu Jesu Christa hung penna mun hi bong in dan in ingaito uvin ahi. Jesu Christa pen chungchang a Luke bung 2 lam hi isim a hile, jin lhun ding, jin lhunna in mun a-on talou jeh chun Joseph le Mary chun naosen chu gan ankong sunga alupsah lhon e akiti in ahi. Gan ankong sunga peng jong hilou, hoilai gan ankong ham jong asei hilou ahi Bible in. Ahinla, adih pen chu ipi ham tile, Jesu Christa apen jouva hi naosen chu gan ankong sunga alupsah lhon ahi in ahi. Jin lhun in kiti hi chuche lai khanga jong chu ana um in, tulai khanga eihon hotel mun ti ding ham, hiche ho toh kibanga hi gel thei ahi in, hiche mun chu a-on talou jeh a chu gan ankong, gan bu a chu geh lhon a, gan ankong sunga chu naocha chu alupsah lhon ahi, ti pa jong hi iseidoh nom uvin ahi. Chukit jongle, ali chan a hi thuhil lhem jong hi behseh lou, ahivanga mi tampi kinelbau tamna khat ahi in, December 25 hi Jesu Christa pen nikho chat mong hinam tia ngaidan chom chom jong aum in ahi. Houbung konkhat chun Christmas, Good Friday, Easter Sunday kiti ho hi anit pouvin ahi. Ajeh chu anikho kisei lou, Bible in ahil lou khat ahi, ti hi pansatna khat ahi, adih in ahi. Bible a hin Jesu Christa pen nikho chat hi akisei pon, Jesu Christa thi nikho hi, hiche nikho chat mong ahi ti jong akisei pon ahi. Hijeh a hi mi tampi in Bible a kisei lou chu ibola kinit ding ham ti hi atahsan uvin, mi abang khat chun hiche nikho hi Pathen houlou ho in a Pathen u ahou nau ahilouleh celebration festival nikho ahi ti jong asei uvin ahi. Dih jong dih maithei ahi. Ahinla Bible in asei lou jeh a chu Jesu Christa pen anit lou jeh uva chu Jesu Christa pen chungchang chu anelkal uva atahsan lou ahi deh pon amaho jong hin. Jesu Christa pen nikho chu thupi asah mama u khat, atahsan mong u khat chu ahi in ahi. Hijongle kasei nom chu ipi ham tile 25 December hi khang masa lai tile Jesu Christa pen jou kum jabi 5, 6, 7 langa hi hung kimang pan ahi in, hiche Bible thuhil hilou tahbeh chu ahi in ahi. Hijongle Bible thuhil ahilou jeh a chu Christmas ahilou le Easter Sunday, Good Friday toh mang tapou te tina chu ahipon, hiche nikho chat mong ahi tia pansatna pa chu isei nom u ahi in ahi. Amang lou ho jong chu ga pampai a, ga el tot ding jong chu ahipon, ga musit ding jong chu ahi chom pon ahi. Amang ho jong chu, Jesu Christa pen nikho bon hilouva nanghon milim semthu Pathen ho nikho nanit uve tia chu ga sosal ding jong ahipon. Ahinla, athupi pen chu, ani toh gel a Jesu Christa pen chungchang itahsan uve tina pa chu ahin ahi. Hoiche chu hijongle, Western Church, lhumlam gam a houbung konkhat chun 25 December imang jongle, lhumlam gam a Eastern Orthodox Church ho chun January 7 ti ho hi ana man jiu ahin, akitoh pon ahi. Anikho chu thupi ahipon, ahinla, ahung ding pa Jesu Christa ilem uva, ama pen chungchang a kihilna inei diu pa chu athupi jo ahi, ti pa jong iseidoh nom uvin ahi. Isei jouse hi mi demna le mi kalna chu kisei ahipon, thutah thudih ihetdoh uva, Pathen thu dihtah isei uva, hia kona chu ijung ikho uva, ikhantou jing diu pa deisahna jal a hung kiseidoh ahin ahi. Thusim angai angai, Bible thuhil hilou ho sanga kihil sangin, aumsa Bible thuhil, Jesu Christa pen chungchang a thudih thutah ho hi ikholdoh uva, hia kona hi pansa a kihilna joh hi det jo dingin kangaito in, hijeh a chu hitobang thu hi hung kiseidoh ahi.